ba Negro. Chibuk chiri hai kosom wngjak waisa. Murasing rok ba kisa naithok naithok no bwle ang je nukmani mote. Potisoni Murasing, oro Samuksarani Murasing, Toibandal Murasing, ani babu Murasing no, ang Tripura ta, ani ama khe Tripura. Murasing to aswk sitra kwrwi bwle, Potisoni rok nukmani nam kaham kaham rok. Borok bo kaham kaham rok, bwkha bo kaham kaham rok. Bo khe Murasing le Murasing, Murasing. Waisa kosom khe chibuk chiri hai ang sengari bo kwrwi. Bo sengari bo kwrwi, khoksa kisa tongo bini emon obostha. Phaisalango tei masa neta hinoi. Waisa 2021 salo phainai, boto patong liya ang bai bwchamani. Ano yathek romwi tang khulumo, nwng ani kwpal chakha. Je dino result 10 tarik April o, Udaipur Ramesh School ani yathek romwi kabo nwng ani kwpal chakha. Tipra Motha lo phaikha ang le pailiya hinwi sao. Ang aphuru saima ka o nwng paikha hinwi. Phaiklang kha bo. Oma 2 bosor tongmani le, bui le chini da Poritu samani a kok tai jang pokya. Bui le ke mangso dukandar pun, ke a dukandar pun, ke ruti sabji dukandar pun, ke tamni nini baje mal dukandar pun, ke ri dukandar, ke ba dek deski dukandar. Bui le amtwi rok si phalo. Bo le borok no si romwi phalnani drug nango borok no. Borok no si phalnani drug nango bo. He? Horo 10:30 ni somoy ani quarter thangsa Agartala o. Panch jon MDC twlang thango. Abo sadharan borok ya abo. Sadharan borok khoja rok no khe romwi phalnani hindi hinwi tlangnani. Ang hai MDC no si Tipra Motha MDC ni panch jon MDC romwi phalwi gra hindi hinwi thango. Abo rok thanglai jao khakma singcha. Bwsa buktwi waisa ADC ni waisa baksa chwrai masa tei twi tongo bono waisa ADC ni. Borok waisa chwrai tongo horni bisingo gati bosla chuwi ne waisa truck sotrangwi chini quarter tolao. Tamo wngkha, chwng tai Tipra Motha tongliya, chwngno 3 koti rang rwdi, chwng BJP habwi Tipra Motha sorkarno swbai rwjinai. Are abo tamo kok, 3 koti rang boroni rwnai. 21 din thasi thangliyo, thasi thangliya chini quarter tongo. Ar 1300 teka gari bhara rwmani ba abo ang no rwo, 1300 teka puisa kwrwi wngwi nai. Gari bhara sungkha si kwrwi abo. Egen 21 din ta tar nan chung bejal kai thang bele ang bai ani colleague MDC Sanjit Diya. Borokno khat rok pai ma rwkha, podena de pai ma rwkha. Nong ni song liya borok. Nong ni song liya, mani ko Bangladesh phai jabardasti ni chamari kai tong phai twi. O abo to Rohingya na rok. Thik ma hai ke phai tong phai go. Er bo chung hama obo to tal chaliya Maharaj ni ma thang chung Maharaj no saka. Er pore ke tamo si da. Bihik daily phone khlaio. 2022-23 ni gothana test ongya sini swkang. Bondon sunani rang rohor de, bondon sunani rang rohor de, mora nanglaisa nwng bura thwijagwi tongkha. Hingke ang to nai tong, ani quarter sing ang nai tong, tai no gamsa kanjak, nigro hai kosom wngjak. Tamo wngkha hingke, are bondon sumui ang tongkho, ani bwrwi kutugwi tongkha. Tabo obo ongkhor miya media suno naitugwi tongkha. Nangke bujakna ma tong Tipra Motha rok bai. Borok kirijagwi tongkha aphuru. Thik ase, hingke to thik ase, kuri ke to nadi anar phano 5000, 5000 ri rwkha bihik bondon sunani. A rang tak puitan phirogwi manya. Oma, aroni kono mote phainai Maharaj khobor tobo nawi nai tebisa twlangmani pore kaisa sorkari pod daitto ri rwkha. Tabuk 7-8 mas baisi a borok dorja gali bo malik, tipper malik, ice cream factory, erpore Bolero gari malik, nok bo tisakha phone, tai buini bumungwi bo Bolero gari tini thangpai man pore. Ei, kita sei. Delhi thang paimani pore le phainai Bolero gari se buini bumungwi paijak phone. Bolero gari se buini mungwi paijak phone. Hingke Tiprasa rok ba prokrito Tiprasa hano hamjak tongnai, jotono hamjak tongnai, chwngbo hamjago. Chwngbo chini ADC elaka development naio. Prokrito Tiprasa rok ba bwkha geliwi maya nangwi nai borokno budruo, rang chubachu khlaio. A chubamani pore khe borok khe tatal sawi dophano nijini bank balance no sompoti no niji khe baraio. Niji khe barai tongkha tabuk. Hingke abo hai thokongnai neta, abo hai thokongnai jatino thokongnai tatal sanai, dophano gumraha khlainai neta, abono norok sinina nangnai takhuk tai bukhuk song, abono norok kaham khe sinina nangnai. Tabuk 6 mas mane nini bank balance buro nasu bari kha. Suda abo simi ya. O swkang Potisori ang thangnai mani. Borok tabuk Potisori tong ya. Borokni aro arwa bo kwrwi, ration card kwrwi, kichu kwrwi, voter bo kwrwi. O swkang Potisori thang khobor nai mani le. Buphani bumung bai 96 lokho takani pukri tano dorja bai. Oma, buphani bumung nakhe nakha, busu kuthwi, busu kuthwini bumung boksajak 96 lakh taka. Ari ba, kuthwino si kwthang khlai man ba, Tipra Motha party rok ba. Otajjo bepar, kuthwino pujon kwthang khlai man Tipra party, Tipra Motha party rok, aswk jaita, mahi. Mane kolakar, Hindi bai khe bono kolakar hino. Total 2 koti 64 lakh taka, tabuk khe ang bo DM ni thani chiti pra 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 soini yaphar rwikha, tabuk khe samung bondo. Tabuk khe jaga yang buya, yang buya. Last o dekano tam sasi khe de. Nono rang osok osok runai, phaidi aboni kisa tanglaiya ang saka. Rang jesuk sana aboni double phan rwdi ongya hinwi sai rwkha. Abo jonosadharonni rang abo. Nini ani rang. Nini ani jatini bagwi rang, dophani bagwi rang abo. Hano jekhono somajni pisone klaijak borokno gwnang khlainani bagwi o rang. O rangno si Tipra Mothani neta rok khomota phaimani pore eibabe corruption khlai, durniti khlainai kaisa bung kaisa tukulai je tabuk atmosat khlai tongo takhuk tei bukhuk song. Atmosat khlai tongo. O tangno ma samani.